Selamat pagi, Pak. Perkenalkan nama saya Adriana Herlina. Setiap hari pagi sampai jam 3 siang bersama Bapak. Nanti dengan Pak Alhamdulillah. Jadi sedikit saya lihat teman-teman ya, Pak. Kita turun sedikit lagi namanya, Pak. Nah, untuk pengenalan ya, Pak. Oke, ya, Pak ya. Hari ini bagaimana kabarnya Bapak, Pak? Iya, Pak. Ya, tadi juga sebelum sini saya sempat membaca catatan perawatan Bapak. Katanya Bapak ada berjaga dan juga mengeluarkan ini sahabat itu ya, Pak ya. Untuk hari ini saya ingin menjelaskan tentang proses jalan dan proses tersebut. Tujuannya itu untuk mengurangi rasa nyeri yang Bapak derita di dada itu, sama untuk bisa membantu mengeluarkan lendir yang Bapak alami. Mungkin waktu itu kita lihat sampai saya akan menutup pintu dan panggilan dulu ya, Pak ya.
sesuai dengan berencana. Jadi untuk itu misalnya menjelang perjalanan terlebih dahulu nanti kemudian dapat mencapai tujuan saya. Yang pertama kita menarik nafas dari hidung, kemudian